Bismillahirrahmanirrahim. Ketiga daripada jalan ma'rifatullah ialah ma'rifatus sifat. Nah, ini jalan menuju kepada Allah nang ketiga, yaitu jalan ma'rifatus sifat. Semalam sudah terdahulunya ada ma'rifatul af'al, ada ma'rifatul asma. Nah, ini nang ketiga yaitu disebut yaitu ma'rifatus sifat tadi. Nah, mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu mengenal dan mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat kudrat atau kuasa, iradat atau berkehendak, ilmu atau tahu Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala, hayat atau hidup, sama atau mendengar, basar atau melihat, dan kalam atau berkata-kata. Semua sifat-sifat tersebut adalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sebenarnya dan yang ada pada ini makhluk hanya majas atau pinjaman saja, bukan yang sebenarnya. Nah, jadi ini musannif maanuakan nang untuk sifat Allah Ta'ala nang diandakakan, artinya nang dipinjamakan kepada makhluknya tadi teh. Nah, yaitu tujuh sifat di situ. Nah, untuk batiniahnya yaitu tujuh sifat jua. Nah, tapi kesemuanya itu dari Allah. Nah, itu. Nah, jadi dari ini perjalanan kita tadi yang ketiga untuk mengenal Allah Ta'ala pada sifatnya tadi nang diandak atau nang gugur kepada makhluknya tadi teh. Nah, itu supaya kita pinandu, gitu. Nah, supaya kita jangan tasalah jalan, kada taakui jar orang tadi. Semuanya nanti kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil yang menunjukkan atas sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini adalah seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di bawah ini. Satu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Artinya, Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu itu kuasa. Nah, nang kedua, wa huwa fa'alul lima yurid. Artinya, Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala berbuat bagi apa yang Dia kehendakinya. Napa nang dikehendaki Allah Ta'ala, Allah nang memperbuatnya. Nah, dan nang ketiga, wa huwal hayyul qayyum. Artinya, Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hidup kekal, lagi berdiri sendiri. Nah, dan nang keempat, wa huwa samiul alim. Artinya, Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Dan nang terakhir, wa kallamallahu Musa takliman. Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata-kata dengan sempurna perkataan dengan Nabi Musa alaihissalam. Nah, nang ini dipinjamakan oleh Allah kepada kitanya tadi teh. Ya, jar urang napa, sifat tujuh. Nah, dipinjamakan nu kitanya, yaitu sifat ilmu, ya akal, gugur nu kita. Nah, sifat basar, iya mata, melihat kitanya tadi. Nah, sifat sama, iya mendengar kitanya. Sifat hayat, hayun, iya nang kita benapas laluan. Nah, itu tuh. Nang ampat sudah. Sifat kudrat, iya nang kitanya napa, ada bagarak, ada badiam. Nah, di sifat iradat, iya nang kitanya napa, ada beisi kahandak, iya nafsu ngarannya tadi. Nah, dan nang terakhir sifat kalam, iya nang kita kawa bepandir. Nah, kasamuanya itu dipinjami oleh Allah. Nah, itu. Nah, dari nang kalam sampai dari ilmu tadi titih, semuanya daripada nang tujuh sifat tadi, yaitu ada batiniahnya. Nah, napa? Dari kudrat ada qadirunnya, dari iradat ada muridunnya. Artinya dari kuasa ada nang ampun kuasa. Nah, dari nang kahandak ada nang ampun kahandak. Dari ilmu ada nang urang nang alimnya, artinya nang ampunnya ilmu. Nah, dari hayun, yaitu dari hayat ada hayunnya tadi, artinya orang nang hidupnya. Nah, demikian jua dari kalam ada mutakalimun, sama lawan samiun dan basar basirun tadi teh. Nah, itu gugur kawadah kitanya tadi dari utak, bahasa kita tah, ada akal, ada utaknya. Nah, jadi nyaman pinandu andakannya tah. Nah, dari basar palihat ada basirunnya, biji mata. Nah, dari pandangar ada napa? Talinganya. Nah, jadi nyaman pian tahu andakannya. Nah, itu pulang dari hayat kehidupan. Ini kehidupan nang ada di dunia ini kehidupan. Ada hayunnya, yaitu napa? Nang urang benapasnya. Iya kita tadi. Nah, itu lah. Nah, sampai dari gerak dan diam ada nang bagarak badiamnya. Nah, mana tubuh kitanya. Sama dengan dari kahandak ada nang ampun bakahandak. Siapa? Siapa ngaran kitanya. Nah, itu lah. Nah, sampai ke kalam. Nah, dari suara ada nang mulutnya nang bapandirnya. Kaitu. Nah, itu tadi dipinjami oleh Allah. Nah, bujur haja itu tadi dari Allah samuaan tadi titih. Nah, tapi bisa terhubung kepada Allah, bisa kada terhubung. Nah, bisa terhubung kepada Allah zahiran wa batinan, bisa jua kada terhubung zahir pada hakikatnya haja. Napa di situ nang kada terhubung? Nah, pian bisa haja malihat, bisi haja palihatan, biji mata ada, palihat ada, tapi mun inya Allah kada marasa malihatakan lawan kitanya, bisa kada malihat. Mun kada dilihatakannya, kada malihat kita. Buktinya napa? Nah, bisa kita kada pinandu. Nah, itu. Amun Allah kada mandangarakan lawan kita, bisa kada mandangar kitanya. Nyata aja nitu, maksudnya mandangar haja, bisi talinga haja, tapi kada didangarakannya. Padahal urangnya mandangar haja, iya nang bisa datang di mana tadi. Hah, iya, iya tah. Nah, kenapa? Karena kada didangarakannya. Nah, sama urang tadi bisi utak haja, bisi akal haja, bisi ilmu haja, tapi kalau Allah kada menghubungkan kepada seseorang tadi, nah, dengan akal dan utaknya tadi, biar puluhan kali pian melajari, itu kada paham. Nah, itu nang imtisal dengan Allah, nang terhubung dengan Allah Ta'ala tadi teh. Nah, walaupun urangnya kawa bapikir, bisi utak haja, tapi mun Allah kada mambari paham, kada mungkin bisa paham. Nah, itu nang terhubung lawan Allah, nang kadada kita miliki. Artinya, nang ampun hak daripada akal kita, mata kita, pandangar kita, kehidupan kita tadi, sampai gerak-gerik diam kita, sampai kehendak daripada nang anggota tujuh kita tadi. Nah, amun kada dihubungkan oleh Allah, kada mungkin bisa kitanya tadi. Nah, walaupun sudah dipinjaminya kaya itu tah. Itu jelasnya. Nah, artinya napa? Nang anggota tujuh kita nini, bahasanya tuh tampatnya samantara haja kaya itu. Nah, nang hak, nang bujur, ampunnya kada lain pada Allah jua. Nah, maka dari itu tadi, handaklah hal sesuatu daripada anggota tujuh tadi itu rasakan dengan Allah kaya itu. Nah, dalam tiap hal keadaan napa nang pian kerjakan, baik ibadat atau di luar pada ibadat. Nah, itu. Nah, ini jalannya nang dilatih. Nah, jadi panca indera nitu bukan nang dalam artian lima aja, tujuh gugurnya. Nah, mbah anggotanya tujuh. Nah, itu kasamuaan dari Allah. Nah, nang dari Allah bersifat ma'ani dan maknawiyah. Artinya zahir batin tadi teh. Nah, artinya tiada bisa seseorang tadi melihat sesuatu kalau kada dilihatkan oleh Allah. Nah, kalau kada ada orang nang ampun palihat tadi, yaitu Allah Ta'ala, kaya itu tah. Nah, kada bisa seseorang tadi memikirkan sesuatu, mengetahui sesuatu tadi, kalau kada ada orang nang memberi paham kepada kitanya tadi, dan nang ampunnya pamaham atau ilmu tadi kepada kitanya tadi, yaitu Allah itu tah. Jadi kada kawa bepadah pintar, kada kawa bepadah pintar kitanya. Nah, kada kawa bepadah melihat kitanya. Nah, tapi dasar aku jua aja nang melihat. Nah, nitu bujur haja jua nitu tadi. Nah, bujur haja jua nitu pada syaraknya. Kaya itu tah. Nah, berartinya nang malihat tadi Allah lah ja pulang. Mun kaya itu aku malihat nang tasalah, kada papa, sudah dibahas nitu. Nah, kada lagi perlu dibahas nitu tadi teh. Kenapa? Sudah tahu ada khayar, pilihan di situ. Nah, jadi bakait lawan dahulu. Nah, sama mendengar tadi. Nah, amun inya kada memberi, bujur haja kita nang bisa mendengar. Nah, tapi pada hakikatnya nang ampun pandangaran dan nang kawa mandangarakan lawan kitanya kada lain pada Allah, kaya itu tah. Nah, kada lain pada Allah. Buktinya napa? Kita urang bapandir bisa kada mendangar. Nah, jangankan itu, kita nih pembacaan nang kaya ini nih. Nah, tuhuk aja dangarakan sama sekali. Kena terlintas nang lain. Nah, napa yu ja tadi? An padahal nyaring haja mik. Urangnya mendangar kada? Mendangar. Tapi napa? Kadada didangarakan oleh Allah. Itu lah. Nah, asal napa? Asa rarawaian ja tadi. Iya kah kada? Nah, berartinya napa? Nang mandangarakan Allah. Itu tah. Nah, lawan kitanya. Kaitu bahasanya. Nah, makanya dari itu tadi, jar ulun semalam kada lapas kita berdoa lawan Allah supaya didangarakannya nang bagus, dilihatakannya nang bagus, bepikir kawan nang bagus tadi teh. Nah, dan hidup arahnya pada nang bagus tadi teh. Nah, jadi kada sia-sia. Kaitu tuh. Nah, digarakakannya nang bagus jua, dikahandakakannya nang dikahandakakan nang bagus jua, kaitu tuh. Nah, sampai napa nang dimakan, nang dikalamnya nang bagus jua tadi. Nah, bila nitu pian kawa maamalihakan di diri piannya nang tujuh macam nitu haja, iih, pian kawa manjalanakan nitu tadi, dikubur kah kada hancur. Nah, kenapa kada hancur dikubur? Nah, kenapa? Karena kasamuanya itu napa? Imtisal, terhubung dengan sifatullah, dengan asrar rabbaniyah, sirnya Allah Ta'ala. Nah, kada hancur itu tadi. Kan? Tapi dilatih maka am nitu tuh. Jadi pian mun sawat nitu barikit di dalam diri kita. Ih, kasamuanya nang pian gawi tadi kada lapas lawan Allah. Dari nang sifat tujuh tadi kada lapas. Nah, pandangan pian, iih, karena Allah nang memberi pandangan, iya nang kada tahijab, bisa tambus kasaf hissinya, manawinya. Pandangarnya kaitu jua. Nah, pangatahuannya kaitu jua, iya nang timbul ilmu laduni. Itu tah. Nah, imbah itu pulang, kalamnya kaitu jua, kaluarnya iya nang kata-kata pian tadi, hingga perkataan itu musti jadi ilmu dari tadi. Nah, kehidupannya pang pulang, nah kaitu jua, iya nang dilihat urang pina nyaman aja. Pina tanang aja di kehidupan dari ti menjalani. Kenapa? Karena inya berjalan dengan Allah. Kaitu tah. Nah, sampai hal sesuatu daripada nang pian kahandaki lakas kabul. Nah, demikian jua napa nang pian gawi lakas hasil tadi ti. Kenapa? Karena terhubung semuanya tadi kepada Allah. Itu tah. Nah, bila sawat tu barikit nitu tadi. Bah, bahasanya tadi dikubur tuh kada hancur orang tadi. Nah, kalau orang syuhudnya di tauhid zat itu hilang, hilang jasadiahnya hilang. Nah, bisa hilang sabaluman dipatak, bisa hilang ratan dipatak. Nah, waktu handak diandak hilang. Bisa jua hanyar ditutupi, hanyar hilang. Itu bilang berataan biba aja. Mbah ditutup. Nah, tapi kalau di tauhidul asma itu gugurnya ke nur. Nah, Itu iya nang bila urang maamalihakan di situ, iya nang bila di kuburnya tadi tarang, harum. Nah, urangnya putih kuning. Nah, itu. Mun putih pucat jelas sudah mayat. Ini putih kuning tadi. Nah, itu kalau di asma gugurnya di masalah nur berarti. Itu. Nah, kalau di tauhidus sifat, iya nang kada hancur awak tadi tadi. Kada hancur. Biar ribuan tahun kada hancur. Nah, karena mengandung asrar daripada sir Allah Ta'ala, daripada sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Nah, itu lah, yaitu daripada sifat nang tujuh dari zahir batin. Nah, kalau di tauhidul af'al, nah, tauhidul af'al ini dua nih, gugur di syara bisa, di hakiki bisa. Bila inya mantap keduanya, nah, kada hancur jua, tapi kurus urangnya. Iya. Nah, itu anunya model kaya rangka aja lagi, tulang aja lagi membungkus. Nah, itu anunya. Iya, nang jurang napa mau garing tu manahun dulu. Kada hancur jua, tapi bila suhutnya di situ. Nah, bila di syara aja, batiniahnya kadada. Nah, iya napa? Soalnya syara itu duniawiyah. Duniawiyah tadi artinya lahiriah tadi musti hancur. Nah, iya napa? Jadi tengkurak tadi tih, kecuali inya maamalakan tabarak. Nah, lawan amalan nang lain-lainnya, nang daripada ada nang khasiatnya tadi tih. Nah, itu hanyar kada hancur. Nah, itu mun di syara. Nah. Nah, nih, nyampalang sedikit lah. Nah, tapi bila pian baamaliyah nitu tadi, nah, manggawi itu tadi jangan ada tujuan untuk fadilat, untuk balasan itu jangan. Murniakan karena Allah, murniakan karena Allah. Karena hal sesuatu daripada ganjaran dari Allah, balasan dari Allah, baik itu pahala, baik itu manfaat, nah, duniawi, ukhrawi, baik itu derajat, nah, itu bujur haja Rasulullah maanuakan lawan umatnya supaya kuat umat tadi bepegang kepada Allah dan melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Caka bahasa kita, kakanak dibisai. Nah, kalau kita sudah mengaji tadi, tahu sudah pinandu lawan Allah, lawan napa nang harus kita jalanakan kepada Allah Ta'ala dalam hari-harinya tadi, dusah lagi maitihi itu. Nah, kenapa? Karena hal sesuatu nang kita jalanakan itu musti mendapati. Nah, musti mendapati, kada mau kada mendapati. Hasilnya tuh musti mendapati. Pian makan musti kanyang. Pian minum musti ampih haus. Maulah piannya, aku makan supaya kanyang. Itu kakanakan. Nah, jadi ibarat sambahyang nang sunat, puasa, jangan maitihi pahala. Kena bepala. Itu aja nang diitihi. Itu nyata dapat sudah nitu. Maka ja ada hadis Rasulullah, ayu ja Rasulullah maajak nang urang nang supaya nang kada kuat dalam agama supaya kuat. Kita sudah tahu, kada usah lagi. Nah, pian bisi kakanak, kainak, bila ikam sakulah kubarii duit, kada sakulah pa kada kubarii duit, biarnya kada sakulah tatap dibarii duit. Ya kalo? Nah, entuh. Tatap aja dibarii duit. Nah. Nah itu sama kakanak diuyuni, apa kaitu haja kah nang kahandak kitanya. Nah, amun nang kaitu haja pian mulai dari dahulu mangaji sampai wahini, berartinya pian tatap nol kecil. Sakulah TK ngarannya. Kanapa? Maitihi dikit-dikit, maitihi napa? Pahala. Dikit-dikit fadilah. Maka bila kada hasil kulir, nini nang ngalih. Nah, nang ngalih nitu. Aku tuhuk ja maamalkan nitu ja. Itu kadada hasil jua, lalu kulir. Jadi nang dipingkuti tu bukan Allah Ta'alanya, amalannya, fadilatnya, itu nang dipingkuti. Nah, bapang kayapa ja mun kada kaitu pulang, kada tahu ja fadilatnya. Nah, bagus saja jua kita tahu di masalah fadilat tadi, tapi jangan dipingkuti itu, itu nyata dapat itu bahasanya. Nyata dapat piannya. Nah, contohnya napa? Bila makan musti ampih lapar. Asal manggawi, bila kada makan musti kalaparan piannya. Nah, bila urang bagawi, napa dapatnya? Uyuh dapatnya, itu musti. Pian niatakan, nah, aku ja bagawi supaya kaluar paluh. Nah, bahasanya tu nyata sudah bila bagawi tadi kaluar paluh. Nah, jadi jangan maitih nitu. Itu maitih nitu pian urang nang udah tujuan lawan Allah takurihing malihat nitu pian. Uma, jadi urang tatap aja kaya kakanak. Bila kada diunjuni kada hakun manggawi. Nah. Itu bahasanya tuh. Jangan maitihi nitu, gawi pian habis. Nah, tabarak ja bila mamamalakan tadi titih, lapas siksa kubur nih, gawi habis kisah. Urang maamalakan siksa kubur, maamalakan tabarak tadi, bujur padilatnya itu. Nah, bujur aja padilatnya nitu, bila inya manggawi, insya Allah hasilnya kaitu jua. Nah, itu tuh. Nyata dapat, kaitu tuh bahasanya. Nah, itu ikhlas kada ikhlas nyata dapat. Nah, padilat nitu tadi itu nyata dapat, sadikit banyaknya nyata dapat. Nah, jadi jangan maitih nitu, pingkuti nang ampun padilatnya itu tah. Nah, tabanyak dapatnya. Nah, supaya nyaman tuh. Ih, bila kada dipadahakan jua. Nah. Diam nih jah, kada kawa lagi ja guru nih membacakan kisah padilatnya nih, kada pak pian itu guru ai. Ih, nih pak ulun tadi tipaksa madahakan kaitu. Nah, jadi bagus saja jua tahu di padilat tadi, tapi jangan dipingkuti, kaitu tah. Nang iyanya ampun padilatnya, yaitu Allah, itu tah. Nah. Nah, tuh. Sama tuh. Nah, urang maamalihakan tuh. Nah, itu nyampalang tadi ti lah, menjadi kisah padilat teh. Jadi nang daripada sifat nang tujuh macam tadi barikit di awak kitanya, handak pian lawan napa nang pian handaki, lakas tu kabur. Lakas banar kabur. Asal pian jalanakan itu tadi tih sudah mendarah daging. Nah, nang handak pian gawi, nang lain nang manggawiakan. Asal pian jalanakan itu tuh. Itulah sudah pemberian nang dari Allah itu tuh. Nah, pabila maamalakannya hari-hari 24 jam kada balapasan. Inya tauhid nitu kadada istilah satup, batarusan. Nah, kalau fikih ada waktunya, kalau tauhid itu batatarusan, itu tah. Nah, iya nang bila manurih gatah tuh, ih, nah asalnya kada tapi turun gatahnya, baya inya nang manurih sing banyakan kulihan. Napa? Garaknya dari Allah. Nah, kahandaknya dari Allah Ta'ala. Iya nang turun tuh sing banyakan tuh. Bila inya batanaman, iya nang liwar suburnya. Nah, itu lah. Nah, bila inya badagang, bamasak, bahasanya nih, iya nang urang makan tuh sing nyamanan tadi tih. Mbah, soalnya nang ampun rasa Allah Ta'ala. Nah, balum lagi napa? Ih, iya nang kaina urang bamasalah, inya haja nang bilang hampir kadada bamasalah. Napa? Pikirannya arahnya lawan Allah. Nah, pandangannya arahnya lawan Allah Ta'ala. Nah, inya tapakai nitu tadi tih dijalanakannya kaya itu tah. Nah, jadi kada ngalih pian manjalanakan nitu, ratan di rumah kah, di jalan kah, ratan baibadah kah, di hutan kah, apa kah. Nah, tunggal butingan dahulu, kawa seluruhnya, kaseluruhnya gawi. Nah, daripada sifat ma'ani dan ma'nawiyah nang ada dipinjami oleh Allah di diri kitanya, kaya itu tah. Nah, ini mun nang ada nang umrah nih. Nah, tapi ini kadada kan, itu urang naik haji. Nah, pas nang dihadap bulan haji. Nah, urang naik haji itu tah. Nah, urang naik hajian, kita kada, ilmunya barang dapat. Jadi tawaf itu tujuh kali. Nah, tujuh kali tawaf itu tujuh kali sifat kita nang kada baik buang. Nah, itu hakikatnya. Tujuh kali kita tawaf tadi secara lahiriah, artinya mambulikakan nu Allah Ta'ala. Napa? Dari nang sifat tujuh kita, nang di akal, nang di mata, nang di pandangaran, nang di kalam, nang di napas, nang di garak, nang di kahandak, itu bulikakan nu Allah. Nah, itu tah. Nah, waktu mamutar, sabuting putar. Nah, ini tunggal butingan ulun lajari ini. Mun ulun gabung bingung kaina pian nih. Jadi putar. Nah, nah, itu anuannya. Jadi bulikakan ni ampun pian ya Allah, caka bahasanya. Nah, ampun pian ini. Nggih. Nah, nang diputari ini Baitullah. Artinya napa? Hadrat Allah Ta'ala. Artinya bahadapnya di situ. Ampat buncu kada lain pada isinya, yaitu isi tauhid tadi tih. Dari sifat nafsiyah, salabiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nah, itu anuannya. Dari nang ada di diri kitanya, yaitu daripada ansar, anasar daripada nang ampat tadi tih. Bulikakan pulang di situ. Habis. Nah, makanya napa urang naik haji itu bila inya makbul sama kakanak hanyar lahir itu tah. Nah, bersih sama sekali. Kenapa? Itu hakikatnya sebenarnya. Nah, itu tah. Bapang pulang napa batiniahnya tamasuk di situ nang ampun kuasa Allah. Nang ampun kahandak Allah. Nang ampun garak Allah. Dan nang ampun kahandak Allah. Ampun ilmu kawa aku sampai ke sini, bajalan ilmunya ini tadi Allah jua ampunnya. Bulikakan jua. Maknawiyahnya bulikakan jua. Nah, jadi gugurnya 14. 14 lah. Nah, sakali putar. Tujuh kali baputar, 14 dah. Kurang bipai anam. Handak pulang anam. Napa? Kita bahadap tadi di hadrat Allah Ta'ala. Artinya napa? Mun sudah nang 14 nitu bulikakan nu Allah, artinya napa? Zahir batin bisi awak lah. Bisi awak lah kitanya. Dada lagi. Iih, nah, mata bulikakan bahasanya pada hakikatnya. Nah, talinga bulikakan, bisi awak lah lagi. Nah, kisahnya aja nini raga lagi. Artinya napa? Nang bisi sifat nafsiyah Allah. Itu tak bulik sudah. Nah, masih tatinggal ja lagi lima lagi. Oh, handak habis saja. Nah, napa? Salabiahnya tadi dari nang sifat nafsiyah tadi sudah ampun wujud Allah Ta'ala. Kidamnya tadi awal akhirnya mulai kita hendak tulak sampai ke situ kada lain Allah nang mangiau. Sampai kita manggawi awal akhirnya kada lain dari Allah Ta'ala jua. Artinya dari kidamnya tadi habis, bakanya tadi habis jua nang mangakal. Nah, nang kakal Allah. Nah, nang kada mau sama Allah jua. Nah, nang kawa sampai kitanya sampai ka sana kada lain dari Allah jua. Nang bersifat qiyamu binafsi. Nah, imbah itu pulang nang diisaakan kada lain pada Allah jua. Jadi sakali gawi daripada tawaf tadi habis sudah sifat 20. Sifat 20 habis sakali gawi. Nah, luntur dusa semuaan tadi ti di situ. Nah, badoa aja mbah ini tu tadi mustajab. Wayah itu kabul langsung. Nah, ma ja aku baluman kawa pang ja ka sana, kadada duitnya. Ai, mudah-mudahan. Panting niatnya, kainginannya bahadap lawan Allah, ka hadrat Allah. Nah, guru ulun malajari, amun pian handak bujur-bujur tiap sambahyang. Nah, ini lah, dangarakan, tiap sambahyang pian bayangakan Baitullah di hadapan. Nah, tuh. Bayangakan Baitullah di hadapan. Nah, itu aja. Mulai takbir tuh, bayangakan Baitullah di hadapan tadi teh. Nah, insya Allah beberapa perjalanan kehidupan pian, pian dibawa ke sana. Nah, baik liwat dananya, baik liwat orang lain dan lain sebagainya, itu urusan Allah. Nah, bila secara ruhaniah, iya nang tamimpi dibawa orang ke sana, jadi aja jua. Nah, jadi aja jua kaitu tah. Nah, tu baputar di Baitullahnya. Nah, tarus ka lagi. Nah, urang naik haji lah. Kita napa? Jadi supaya dapat napa, ilmunya barang dapat. Imbah tuntung nitu rajin urang, ni gawian urang umrah haja nih. Nah, sa'i itu bukah tujuh kali. Tujuh kali balik. Nah. Napa? Nang sifat nang buruk kita tadi, bahasanya tuh. Nah, itu dibulikakan. Nah, nang baik zahir, batin, pulang bulik kitanya nitu tadi. Nah, itu tuh anunya. Nang lari kecil tadi teh disapa lawan marwah. Nah, dari Safa tadi maambil nang bersihnya, marwah tadi nang kada baik di diri kita andak di situ. Nah, makanya sudah tuntung tahallul. Apa tahallul? Artinya tatinggal samuaan nang kada baik tadi musti datang di pikiran. Dari datang di pikiran, iya ditatak rambut, membuangi nang kada baiknya. Itu hakikatnya. Nah, jadi tatak situ, tak, tak, tak. Itu hakikat membuang nang kada baiknya. Nah, itu lah. Nah, jadi napa? Itu untuk nang kasat batiniahnya, kaya itu lah. Nah. Bapang pulang, urang umrah tadi pakaiannya putih. Pakaiannya putih. Nah, mandi pulang, mandi bersih. Nah, harus bersih tadi teh sudah mandi habis, bapakaian putih tadi teh. Nah, napa? Artinya hakikat seperti ini tadi teh urang nang di surga nang bahadap lawan Allah. Nah, itu artinya sudah bersih tadi teh, menghadap hadrat Allah di situ. Nah, itu hakikatnya. Nah, bapakaian itu tadi. Nah, jadi di situ simpun kitanya, gawian kitanya tah. Nah, bapang ja mun ada tasalah, ada dam tadi, artinya ada tasisa nang kada bagusnya. Nah, itu kiparatnya gasan mambarasihinya tadi. Iya, nang mambari makani bisa batabus ini itu supaya napa, bersih murninya. Itu hakikatnya situ. Nah, tarus pang, tu habis mun urang umrah, kadada lagi napa? Ih, luntar kadada. Nah, luntar itu berapa kali? Tujuh kali jua maluntar. Ya kalo? Nah, tujuh kali sifat kita nang ada di diri kita daripada, nah, daripada nang sifat nang tujuh nang ada di diri kita, zahir batin tadi, itu dibulikakan nang kada baiknya ini iblis. Mbah nang kada baik tu iblis lah. Nah, iya nang diluntarakan tu. Nah, tawakakan. Kada nang tawak batu wara aja pang. Itu hakikatnya. Nah, mataku banyak tasalah. Nah, bulik wadah ikam iblis ai. Nah, itu. Utakku banyak nang bapikir nang kada bagus. Nah, ini bulik wadah ikam iblis ai. Itu nang diluntar tu. Nah, itu hakikatnya. Nah, Luntar tu ja banyak ngarannya. Pokoknya gawiannya nang tujuh buting batu tadi itu maksudnya. Nah, terakhir napa? Nih, wukuf di Arafah. Nah, urang wukuf di Arafah di situ maminandui diri la haula wala quwata illa billah, artinya ma'rifah. Wukuf artinya terhenti di hadapan Allah itu. Nah, Arafah artinya maminandui dengan Allah, ma'rifah. Di situ seperti inilah keadaan di padang mahsyar di hadapan raja seluruh alam seisinya, yaitu Allah itu. Nah, diam aja lagi di situ, itu bahasanya. Inya nang semata duduk wara aja pang di Arafah tadi, itu maksudnya Arafah tadi tuh. Nah, itu jua nang dimaksud wukuf, artinya terhenti di hadapan Allah, itu lah. Nah, maitihi ka diri, aku ni kadada bisi apa-apa, kadada kuat kuasanya seluruhnya di hadapan pian, ya Allah. Nah, di situ bahadap sama sekali, hanyar tuntung orang. Nah, habis katu gawian nang wajibnya masalah haji tu. Habis rasanya tuh ya lah. Nah, tinggal nang sunatnya aja. Nah, itu tuh bahasanya tuh. Kan jadi nang mengaji ini, ih, tahu. Ih, alhamdulillah. Nah, menang kada mengaji, kada tahu kisah hakikat haji tadi teh. Nah, bapang kayapa aja bacaan untuk saraknya tadi, gawi aja piannya, gawi aja nitu, tapi tahu sudah hakikatnya. Nah, itu mudah-mudahan kita kawa ka sana barataan. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut ta'alluq kepada hamba-hambanya. Nah, jadi sifat-sifat Allah Ta'ala yang berkaitan kepada hamba-hambanya yang demikian itu, itu hanya majas saja. Jadi hamba tadi dipinjami aja oleh Allah. Mata dilihatakan dipinjami. Karena pada akhirnya ampih mata tadi kawa melihat. Nah, talinga dipinjami aja jua. Kena pada akhirnya diambilnya ampih. Kanapa? Karena kada kekal pada hamba. Nah, pabila diambilnya? Waktu mati diambilnya. Nah, itu. Muntung kaina napa? Ih, kada kawa lagi basuara. Nah, napa diambilnya? Karnapa? Karena nang kakal ampun Allah Ta'ala. Mun urang mati masih basuara, bukahan. Bukahan pacangan urang. Nah, urang tu handak maninggal, surungi untuk, bila mau makan, hidup. Nyata ai ja. Nah, maksudnya pinjaman saja dan sementara saja dengan juz'un, juz'nya, bukan dengan kullun, seluruhnya tadi tu. Artinya sebagian saja, bukan kesemuannya. Sehingga kuasa hamba, berkehendak hamba, hidup hamba, tahunya hamba, melihat hamba, dan mendengar hamba, dan bukan seperti sifat-sifat Tuhan, maksudnya seperti sifat-sifat hamba ada akhirnya, tidak selamanya. Jadi sifat hamba kada kakal nang dipinjami. Nang kakal tadi yaitu hanya sifat Allah, kaitu tah. Nah, jadi ada akhirnya dipinjami ja kitanya, ngaran dipinjami leh. Iih, berartinya pahamannya napa? Syukur kita lawan diri kita kawa dipinjami oleh Allah. Nah, jadi napa? Seluruh anggota tubuh kita syukuri. Kenapa? Karena dipinjami oleh Allah. Itu tah. Nah, mudah-mudahan pian kawa maamaliakan.